Selamat lemai semua. Terima kasih laban seruran begulai dengan kami ba TVS. Tu Berita Iban TVS pukul 4 lemai begulai dengan aku baru Marzela Sigai. Orang ke bisik sejarah pejalai ke kandang dur berisiko tinggi kes berampit COVID-19 dipinta berjalai ke peresa ba klinik pengerai perintah atau ke hospital peribit ke Besema. Perkaranya dipadah ke Direktor UPIS Pengerai Negeri JKN Sarawak Dr. Chin Zing Hing Maya Ari 2. Kuya Madah sidak ke kalak minta antara pelilih ke kandang dur berisiko tinggi dalam tempoh 2 minggu ke udah dipinta berjalai ke persanya. Sekalika sidak ke ngabas diri sebilik atau ke kaban belayan atau ke ngulu sebarang pengawak melah pinang ngau ngubur. Yang madah antara pelilih ke beresiko tinggi, kes berampit COVID-19 ianya Sri Aman, Betuang, Sibu, Kanoit, Dalat, Miri, Beluru ngau Sebau. Terang ya, mayu kes positif COVID-19 di sidi bak rumah panjai, lalu peranak ke bisik kelai sakit bakal ke di padah kenyak, dilalau ke klinik pengerai ngambil berjalai ke peresa. Kerjasama hari semua orang cukup dikemerat ke tebal lagi bak pengawak ngemunas ke pengelekai COVID-19. Kes keterubah positif COVID-19 diripot ke dipelilih Tatau kena 24 Januari 2021, kenyau pandemiknya keterubah nuntung menua. Berindik hari perkaranya, Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Pelilih Tatau udah ngatur AUM di berchairman ke Pemesai Pelilih Tatau. Aumnya megak diguluk sapit residen bagi menua Bintulu, pemesai pengerai bagi menua Bintulu begulai ngau agensi kebukai, baka polis, bomba, rela serta APM beranau ke cara nagang pengelekai igit penyakitnya. Raban polis megak udah nerit ke atur ngempang jalai bersemak ngau rumah Peter Bangsa, Sungai Anau Tatau. Kelimpah harinya, Raban bomba udah berjalan ke pengawak sanitasi bak supermarket ternyadi palan ke dilawak mensia mayuh. Tebal agak rumah panjai udah nerit ke garis lalau, standard atau pengawal SOP di rumah panjai atau ke genturung peniau sidak dikena nagang penama orang luar ke kandang nurnya. Bisik sekedar pengempur rumah ngai nerima penatai orang atau ke bala kaban ungkup timpuh ke diatu. Nangkan kenyak pemanca gerusen nagang sebarang pengerami atau ke program di rumah panjai atau ke genturung peniau nak dikebenar ke diatur di rumah panjai dikena nagang pengelekai COVID-19. Tok nyengkau mengagak papan tanah nagang penama ulang luar serta nak ibu pulai enti nadai ke buah nyengkau menite ke SOP ke udah ditetap ke perintah. Nya ala yang lalau semua ketuai komuniti ngau ketuai bangsa KMKK dipinta bersawup matau ngau nyaga bidang kuasa rumah panjai sida empu. Amanah Ikhtiar Malaysia AIM nangguh pengawak ngumpul bayar pulai pinjau kabat AIM dalam tempoh berjalai ke atur nagang pemindah PKP ngau PKP belebas. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Bilik ngau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah, madahka ketegal dua atur nagang pemindahnya ke ngasuh premis dagang nak dibuka. Berindik hari pemah nerus ke dagang lebuah timpuh PKP enggau PKP belebas. Ngujung ke hasil penatai peminjau terkeruga. Tu megak merik pemar ngege orang ke minjau maya pulai pinjau sidak setiap minggu. Sebenarnya Fatimah ke megak kaban Kunsin Negeri Dalat nerima surat pada hari khabar AIM bak sita ya ke datai hari 1043 iku. Berbak ngonyak penolong manager AIM Kandang Menua Sarawak Jemat Bujang madah ke. Pengawak nangguh bayarnya ngau awam palan ke diterit ke. Berengkah hari 20 Januari nyentuk tempoh PKP enggau PKP belebas diketuka. Terangai peminta pinjaunya terbuka ngagai Raban B40 lalu nade minta penyamin tau ke deposit. Ungkup rekod, pengawak nanggo bayar pulai pinjau ngawal 44,946 ikut. Kaban tau ke peserta AIM di serata negeri tu. Nangkal kenya UPS Menterinya Megah dekat bekerjasama enggau AIM Sarawak negap ke Raban B40. Tebal lagi orang hidup dalam sektor dagang. Setiap genturung pendiau di Kampung Melayu Cina ngau Rumah Panjai. Tebal lagi di Meradung, dilalau ngambil ke nyedia ke barcode application My Sejahtera atau ke bub ngeregister dikena ngemudah ke pengawak nyidik penyakit berampit COVID-19. Pemesai Pelilih Meradong Bajuri Baidin nyemetak madahka pemindah pansut enggau tama ke kandang endur genturung pendiau enggau rumah panjai mesti diteritka kelebih agi ngagai peranak luar enggau pengawa matau sereta tagang ti terit ari peranak setempat nengah aktiviti polis komuniti ke diketuaika KMKK kediri empu. Iya mega ngelalau ketuai peranak China ngambika bejalaika tanggung pengawa proaktif bekerejasama enggau agensi penerit atur dikena nagang pengelekai pandemik nya di Pelilih Meradong. Iya mansutka jaku nya ba Aum Komuniti Policing Sarawak, Modul Pemeriksaan Komuniti Bagi Mengekang Penularan COVID-19 Pelilih Meradong maya Hari Dua. Aum nya dipejalaika dikena matau enggau ngelancharka aktiviti di genturung pendiau seraya nambahka pemereti ati sentang COVID-19 enggau pengasi ngagai garis lalau SOP ti udah ditetapka. Opis Kastam Diraja Malaysia JKDM Sarawak mujur ngerampas 25,103.04 liter air bisa ke dibai enggau chara belalai ti bemacham chap ari asil nyerbu di dua endur ba Sri Aman maya hari Lima ti udah. Direktor JKDM Sarawak Herman Shah Abdullah madahka pengawa ngerampas nya dipelabaka berega 271,967.84 sen ti ngaul penyampau duti tauka chukai penyampau 402,535.15 sen. Terang Herman, kededua kes ditasat ba baruh Seksyen 153-1D Akta Kastam 1967 ketegal ngembuan barang ti enda berkastam. Berbangau nya enti semak ditemu salah diukum enda lebih ari 10 kali ganda penyampau duti kastam tauka RM100,000 nitihka penyampau ti lebih besai sereta enda lebih 20 kali ganda penyampau duti kastam tauka RM500,000 nitihka penyampau ti lebih besai tauka dijil enda kurang ari 6 bulan sereta enda lebih 5 taun tauka kededua sekali. Tiga bengkah projek transformasyen menua pesisir RTP udah diserahka kaban Kunsil Negeri Adun Kabong ngagai kontraktor ti udah dipilih ngambika ulih belabuh bejalaika pengawa sida. Tiga projek nya nyengkaum ngaga jelatung simen fasa 2 ari Serikat Nasara ba Kampung Gerigat Kabong ke berungkus RM100,000 ti ditaga tembu kena 17 Mei taun tu. Kelimpah ari nya projek ngemanahka agi Jalai Pendam Kristian Pagan ba Empayang Kabong ke berungkus RM150,000 ti deka dikereja Serikat Karisma Jaya lalu disadang tembu kena 17 Mei taun tu mega enggau projek ngaga Jalai Batu ba Kampung Sungai Pala Kabong ke berungkus RM200,000 ari Serikat Wan Eha Enterprise ti dikearapka tembu kena 12 Julai taun tu. Pia mega pengawa nyerahka projek ngagai tiga iti kompeni nya dikemataka Saleh Sabri ari Opis Pelilih Menua Kabong, Nur Efi Amir ke nyadi Pegawai Khas Adun Kabong sereta tuai-tuai raban bansa ba kandang menua nya. Pasar Tamu Betuang dalam negeri tu udah ditutup kenyau hari Minggu nyin tadi dikena meri awak bejalaika pengawa proses sanitation premis ari Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM ba kandang endur nya. Nitihka penerang, proses sanitation nya dipejalaika Opis JBPM pengudah bisi siku pedaja ba Pasar Tamu Betong ditemu positif ketegal pengelekai pandemik COVID-19 sebedau tu. Proses sanitation premis dipejalaika urung pukul 6 lemai pengudah peresa COVID-19 ba raban pedaja di Pasar Tamu Betong nya. Nangkan ke nya, Opis Pengerai Betong nengah notis madahka udah berengkah muka kaunter ngambi sampel COVID-19 di Pasar Tamu Betong berengkah pukul 8.30 pagi nyentuk 2 lemai maya hari nutup premis nya. Berebak enggau nya, mensia mayuh ke bisi bejual di Pasar Tamu Betong. Maya hari bulan enggau jam sebedau tu dipinta ngambi sampel virus COVID-19 nya enggau chara volunteer. Entara sida tu, iya nya raban ke bejual di Pasar Tamu Betong maya 10, 13 enggau 17 Januari berengkah pukul 7 pagi ngagai 1 lemai. Nitihka penerang naka ke diatu Pasar Tamu Betong agi ditutup enggau deka dibuka ngagai hari bulan ke deka dipadahka baru ila. Naka tu dulu Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Berita Iban udah tu tau dipedak kita pukul 7 malam lagi. Terus ngasika atur ke udah ditetapka perintah ngambil ke jampat lagi COVID-19 punas ari menua kitai. Salam serakup semua.